porque el día de hoy te traigo un tema interesante. Quédate hasta el final y no te vas a arrepentir. Sí, hoy también hablaremos de los dientes. Hablaremos del bruxismo. Veamos qué es. Bruxismo es el hábito involuntario, no funcional que consiste en apretar y rechinar los dientes. Cuando decimos que es involuntario, es porque la mayoría del tiempo el paciente no es consciente de que está bruxando. Además, cuando decimos que no es funcional, es porque esta actividad no sirve al propósito fundamental de los dientes, que es la masticación. Pero, ¿por qué apretamos y rechinamos los dientes? Veamos las causas. En el adulto, el origen puede ser local o intrabucal, como maloclusiones o dientes chuecos, problemas articulares, como discapacidad de ATM o articulación temporomandibular, empastes muy altos u obturaciones demasiado altas o volumétricas, y de origen general, como ansiedad, estrés, trastornos de personalidad, estados alérgicos, parasomnias, como alteraciones del sueño, consumo de alcohol, drogas o medicamentos, trastornos musculares. Son muchas enfermedades que pueden intervenir como desencadenantes del bruxismo. Ahora veamos cómo se origina el bruxismo en los niños. En el bruxismo infantil, el origen local puede estar dado por la caída de los dientes de leche, la salida de nuevos dientes, maloclusiones o dientes chuecos, y en el origen general puede verse causas muy parecidas a los adultos como el estrés o ansiedad infantil, problemas de hiperactividad, alteraciones del sueño, problemas nutricionales o déficit alimentario, parasitismo intestinal y muchas otras causas más. Pero ¿cómo saber que tenemos esta enfermedad? ¿Cuál es la sintomatología característica? ¿Cuáles son los signos para poder identificarla? Veamos. ¿Te has levantado con dolor de cabeza, cansancio, dolor dental, dolor del cuello, entumecimiento de la boca a la hora de masticar, inflamación de las encías, insomnio, recesión gingival, crujes los dientes mientras duermes, facetas de desgastes anormales en tus dientes, fracturas dentarias y de restauraciones? Entonces, seguramente tienes bruxismo. Pero esta enfermedad tiene varias formas o tipos. Sigue conmigo para conocerlas. El bruxismo puede clasificarse de 4 formas. Según el horario en que se manifiesta, puede ser diurno o puede ser nocturno. Y según la forma, puede ser céntrico o excéntrico. Para ilustrárselo, sería así. Céntrico sería así, de esta manera, cuando se aprietan los dientes. Y cuando es excéntrico, sería de esta manera, cuando se rechinan los dientes, cuando se actúa en forma de molino o como hacen las vaquitas, rumiando, como hacen las vacas. La buena noticia es que existe tratamiento para esta enfermedad. El tratamiento puede ser local, usando férulas protectoras bucales, corrección dental, ajuste oclusal y de restauraciones, endodoncias, coronas, ejercicios y masajes para los músculos masticatorios, inyecciones de botox o toxina botulínica y tratamientos generales, en los cuales se indica el ejercicio de relajamiento, yoga, meditación, musicoterapia, bailoterapia, leer, autosugestión, ejercicios físicos de leve a moderado en casos de hiperactividad para agotar energías, como en el caso de los niños, correr, hacer flexiones, pesa, nadar, evitar bebidas estimulantes antes de ir a la cama, café, gaseosa, té, evitar pantallas de celulares y ordenadores antes de dormir, terapias conductual, que esto es con el especialista en psicología, tratamientos medicamentosos con ansiolíticos o relajantes musculares. En este caso se usan bastante las benzodiazepinas o los carbamatos. Como en toda enfermedad, actuaremos primero sobre la causa para eliminar o controlar los efectos. Este es el caso en el que actuaremos de modo interdisciplinario, actuaremos en equipo, ya que muchas veces necesitaremos de otros especialistas para poder abordar el tema y eliminar este tipo de afección en nuestros pacientes. Dependiendo de la causa del bruxismo en el paciente, se necesitará la actuación de diferentes especialistas en cada área. Por ejemplo, si el paciente tiene un problema gastrointestinal, se necesitará el gastroenterólogo. Si tiene un problema psicológico, un trastorno de la personalidad, pues actuará el especialista en psicología. Y si tiene un trastorno del sueño, en este caso una apnea del sueño, pues necesitará un médico y quizás hasta un cirujano general. Este es un trabajo en equipo para poder curar al paciente. En la mayoría de los pacientes el tratamiento de elección será una férula de descarga, una férula de miorrelajación. Pero actualmente está de moda el uso de las inyecciones de la toxina botulínica para tratar el bruxismo. Y está muy bien. La cuestión es que cuando haces abuso de este medicamento, de esta sustancia, pues puede traer dificultades para tragar o disfagia cuando se usan en grandes cantidades.
y se está haciendo abuso de esta sustancia. En muchos de los casos es mejor usar las dos terapias, la férula más las inyecciones de Botox, y traería mejores resultados. Esta elección es de cada doctor, depende de tu doctor. Ve con tu doctor de confianza, con tu doctor favorito, para que te haga un buen tratamiento, un tratamiento conservador. La mayoría de las soluciones dependen del especialista que va a tratar al paciente, pero hay algunas soluciones que están en nuestras manos. Veamos algunas. Como por ejemplo un simple masaje. Abrimos la boca para que se relajen los músculos de la masticación y empezamos a hacer un leve masaje con nuestro puño cerrado o con nuestra mano abierta, con las yemas de los dedos. Con el pulpejo de los dedos. Puedes ir haciendo un masaje siguiendo el orden de las fibras musculares del músculo macetero. Usa las manos de la misma forma para hacerle un masaje a los músculos temporales, que después del macetero es uno de los músculos más potentes de la masticación. Y son los músculos que más se tensan en casos de bruxismo. Puedes mantener los labios cerrados, pero relajar los dientes. Relajar, o sea, no tener los dientes cerrados, sino relajarlos. Puedes cerrar los labios, pero con la mandíbula relajada. Porque si aprietas los dientes, se contraen los músculos maceteros y los músculos temporales y todos los demás músculos de la masticación. Pero estos son los músculos más grandes y más potentes de la masticación. Bien, hemos terminado. Les agradezco todo el apoyo que puedan darme dejando un salvaje like. Espero que les sea de mucho provecho este contenido. Hasta luego.